lerato la ka. Hello. Ho jwang? Ati se moratuwa. Ho monate jwang ho utlwa lentswe la hao hape? A ke go ntse hopotse hore re a kopana letsatsi. Ee. Nka lebala jwang tsatsi le leholo ha ka le letsatsi la baratani. Jwale e hlile taba ya dikgomo tsena tse ke di disitseng. E nkemisitse nkepana ena. Jwale bona he ratu. Bashanyana bao ba dulang heno moo ba kae? Ne ke batla ba tlo nthusa. Oho, e ba ntse ba le teng ka ntle. O ba teng. Ee. Aha. A ko ba fe fono mono ke batla ho bua le bona. O ka se kgone ho bua le bona hona jwale. Hobane Ntse ke ba. ntso ba fang. Hao ati se le wena. Nka ba fana. Ntse ke ba fa mmele. O wena ngwana tona. O tlo nyela wa tsaya ke fihla moo. Ao moratuwa le wena. Ke tlo thuwa hlwena wena. Jwale se ke sa tlameha go hlapa jwale ke hlweke ke be motho. O tla di sheba jwang ke sa hlapa. Jwale ntho e bolela eng? Ke bolela hore ntse ke hlapa e leng lentswe bath ka sekgowa. I am bathing. Ka bathroom ke a bafa. Eya le wena o tloela e bebe ke la ho qetela o ntse o sothofatsa sekgowa bona o tla ikenya tsietsi. Ke lebetse le wena hore kana jwale o tswile ka playtime. Rato la ka le wena. Seno halefe. E se ke halefile hampe ona mona ke fufuletswe le ka tlasa maoto a kutlwa taba ena. Ne ke tlo o tshela tsikane wena. Ha ka ta no so nkwatisitse hobane neng ke o tletse le mpho e nngwe e le hore e serious haholo ne se ntse ke sa tlo o neya. Se katsho. O ntletse le mpho. Hlile ke tlo o tshela leswai ke be ke o time mpho ena. Rato la ka le wena se no halefe. Okay, ha ona bothata he. Sheba he. Ha o le jwalo. Wena ikopa-kopanye mono o je semondolo sa polish ya fatshe. Bashanyana bano ba jwetse hore dikgomo ba tla di thola sekgutlong. Wena o tle ke tlo tla go kopana tlasa moduano ono o phuleng moo. Ho lokile ke tla ba bolella. Sekgutlong ha ke re. Ya rato la ka. E re ke qetela ho ba fa he. Ke tle ke reteana mono no. Ke tatile hore. Sha.